Cuando la culpa se convierte en tu sombra silenciosa, ¿alguna vez has sentido culpa por decir no? ¿O por tomarte un descanso? ¿Por no contestar un mensaje? ¿Por no estar disponible todo el tiempo? Incluso cuando estás agotado. Tal vez sin darte cuenta, has empezado a sentir culpa por existir a tu manera, por tener tus propias necesidades, por simplemente respirar. Y si esto resuena contigo, hay algo importante que necesitas saber. No es normal, es común, pero no es natural. Lo que estás sintiendo tiene una raíz emocional mucho más profunda de lo que parece. La culpa silenciosa, esa que no grita, pero que pesa, puede acompañarte desde hace años. Y lo más peligroso no es sentirla, es acostumbrarte a vivir con ella, haciendo que te conviertas en alguien que pide perdón por ser humano, alguien que se borra para que los demás no se incomoden. Y esto tiene un precio, porque cada vez que reprimes tus necesidades para no incomodar, pierdes un pedazo de ti. Cada vez que te disculpas por sentir, por necesitar, por no poder con todo, refuerzas la creencia de que no eres suficiente. Pero, ¿de dónde viene esta culpa constante? ¿Por qué algunas personas cargan con ella como si fuera una cruz invisible, mientras otras simplemente se permiten ser? La respuesta puede estar en tu historia emocional, en cómo aprendiste desde muy pequeño que recibir amor estaba condicionado a que fueras bueno, útil, tranquilo, disponible, perfecto. Tal vez para ser amado, tuviste que reprimir tu enojo, o dejar de llorar, o convertirte en el cuidador de todos, incluso siendo solo un niño. Y entonces, cada vez que hoy pones un límite, aparece esa culpa antigua. No por el límite en sí, sino porque una parte de ti aprendió que si no complacías, dejabas de ser digno de amor. Esta es la raíz más silenciosa de la culpa crónica. La creencia de que tu valor depende de cuánto haces por los demás, de cuán poco molestas, de qué tan invisible puedes llegar a ser para no incomodar, y en ese intento de ser perfecto para todos, te abandonas a ti, te levantas cada día sintiéndote insuficiente, aunque estés agotado, cargas con responsabilidades que no te corresponden, y aún así, te sientes egoísta cuando piensas en ti. ¿Te das cuenta? La culpa por respirar no es real. Es una distorsión aprendida, un reflejo emocional de años de condicionamiento, donde tu existencia tenía que justificarse con esfuerzo constante. Por eso, este video no es solo una reflexión. Es una oportunidad para mirar de frente esa culpa que llevas dentro. No para eliminarla de inmediato, eso no es realista, sino para empezar a comprenderla. Y desde ahí, soltarla poco a poco, porque tú no naciste sintiendo culpa, la aprendiste, y si la aprendiste, también puedes desaprenderla. Pero antes de ir a las soluciones, necesito que entiendas una cosa: tu culpa no es tu enemiga, es una señal, una alerta emocional de que has vivido demasiado tiempo desconectado de ti. Y es justo por eso que el resto del video es tan importante, porque vamos a desarmar, paso a paso, el mecanismo interno que te hace sentir culpable por existir. Y más importante aún, vas a descubrir cómo empezar a poner límites, priorizarte y liberarte de esa presión constante, sin sentirte una mala persona por hacerlo, porque no lo eres. Solo estás aprendiendo a volver a ti, y eso es algo profundamente valiente. El origen invisible de tu culpa silenciosa. La culpa que sientes no es exageración, no es debilidad, tampoco es algo que tú inventaste de la nada. Es un reflejo silencioso de años de condicionamiento emocional, porque no naciste sintiendo culpa por existir. Aprendiste a hacerlo. Tal vez desde niño te dijeron que ser bueno era ceder, complacer, callar, que poner tus propias necesidades primero era egoísta, que si alguien se enojaba contigo, seguramente tú tenías la culpa. ¿Te suena familiar? Muchos de nosotros crecimos aprendiendo que el amor debía ganarse,
que ser amado significaba no causar problemas, no molestar, no pedir demasiado. Y así, poco a poco, se instaló dentro de ti una voz que te dice: no digas eso, se van a enojar. No descanses ahora, van a pensar que eres flojo. No digas que no, vas a lastimar a alguien. No te muestres triste, eso incomoda. No te elijas, porque eso es egoísmo. Y con cada una de esas frases, fuiste renunciando a ti. Lo más cruel de este proceso es que es invisible, porque cuando todos aplauden tu disponibilidad, tu bondad, tu sacrificio, nadie ve el precio que estás pagando por dentro. Y tú tampoco. Empiezas a sentir que no estás haciendo suficiente, incluso cuando ya estás al límite. Te exiges estar presente para todos, menos para ti. Y si un día te atreves a descansar, a poner un límite, o simplemente a darte un momento de paz, esa vieja culpa aparece. Es la culpa del que ha vivido en función de los demás tanto tiempo, que ya no sabe cómo vivir para sí mismo sin sentirse mal. Pero aquí viene algo importante. La culpa no siempre es una brújula moral. A veces, es solo una señal de que estás rompiendo con un viejo patrón. Si siempre fuiste el que calla, decir lo que sientes va a doler. Si siempre fuiste el que se sacrifica, darte algo a ti mismo va a parecer egoísta. Si siempre fuiste el que sostiene, descansar va a sentirse como traición. Pero no lo es. Es tu alma diciendo: ya basta, me estoy perdiendo. Y esa culpa que sientes es como un eco de ese sistema viejo al que ya no perteneces, pero que aún vive en tu piel. ¿Te das cuenta? Lo que sientes no es tuyo, fue implantado. Y por eso no tienes que seguir cargándolo. Pero para liberarte, primero tienes que entender algo fundamental. Sentir culpa no significa que estés haciendo algo malo. Muchas veces, solo significa que estás empezando a hacer algo diferente. Y lo diferente, aunque sea sano, da miedo. Lo que pierdes cada vez que te tragas la culpa. Imagina esto por un momento. Cada vez que sientes culpa por poner un límite, por decir que no, por descansar, por no contestar un mensaje al instante, tu cuerpo se tensa, tu respiración se acelera y tu mente empieza a repetirte que estás haciendo algo mal, aunque en el fondo sabes que no lo estás, y aún así, terminas cediendo. Te disculpas aunque no hiciste nada malo, aceptas planes que no quieres, cuidas a todos menos a ti, te tragas lo que sientes para no incomodar, y te vas perdiendo. Pero, ¿te has detenido a pensar qué estás perdiendo realmente? Pierdes energía vital, pierdes autenticidad, pierdes conexión contigo mismo. Y quizás lo más doloroso, pierdes la confianza en tu propio juicio. Porque si cada vez que te escuchas aparece una voz que te castiga, que te hace sentir mal por priorizarte, terminas dudando de ti. Ya no sabes si lo que sientes es válido. Ya no sabes si puedes confiar en tus propias decisiones. Y esa duda constante desgasta, drena, rompe. Vas acumulando pequeñas traiciones a ti mismo que, con el tiempo, se convierten en una gran desconexión emocional. Hasta que un día te miras al espejo y no te reconoces. Te preguntas cómo llegaste ahí, cuándo dejaste de ser tú. Y la respuesta es silenciosa, pero clara. Cada vez que sentiste culpa por respirar y pensaste que eso era lo correcto. Mucha gente vive atrapada en ese ciclo sin siquiera notarlo. Porque la culpa se disfraza de responsabilidad. Porque hay una cultura entera que aplaude a quien se sacrifica, a quien se pone en último lugar, a quien se calla por el bien de todos. Pero nadie te aplaude cuando te enfermas por sostener a todos. Nadie aparece a cuidarte cuando ya no puedes más. Nadie repara en tus heridas emocionales si tú mismo las minimizas. Y ese es el precio invisible que estás pagando por vivir con culpa crónica. Te vas desgastando hasta vaciarte. La buena noticia es que este ciclo se puede romper, pero no con fórmulas mágicas, ni con frases motivacionales vacías. Se rompe con conciencia, con presencia,
con pequeños actos de rebeldía emocional, como decir no cuando antes decías sí, como descansar sin justificarte, como permitirte sentir sin censura. Y sí, al principio va a doler, porque el viejo sistema te va a gritar, egoísta, malo, estás defraudando a todos, pero ahí es donde entra tu parte más sabia, la que sabe que eso no es verdad, la que recuerda que tú también importas, que tu paz es sagrada y que sentirte culpable por respirar no es vida. El origen oculto de tu culpa silenciosa. ¿Alguna vez te preguntaste por qué sientes culpa incluso cuando no hiciste nada malo? ¿Por qué te sientes mal por descansar, por pedir ayuda, por decir que no? La respuesta no está solo en lo que haces hoy. Está en lo que aprendiste sin darte cuenta. La culpa que sientes ahora no empezó contigo. Se sembró mucho antes. Quizás creciste en un entorno donde ser bueno era complacer, donde el amor se sentía condicionado, donde aprendiste que tus necesidades eran una molestia. Y entonces, te volviste experto en desaparecerte emocionalmente para ser aceptado. Te volviste el fuerte, el que no necesita nada, el que siempre está para todos. Y aunque eso te dio aprobación, también te robó autenticidad. Porque detrás de esa fuerza aparente, hay un niño o una niña que nunca aprendió a ser sin sentirse culpable. Un alma que asoció valor con sacrificio y afecto con renuncia. Y eso duele, duele profundamente, porque significa que pasaste años sintiendo culpa por sentirte humano, por tener límites, por necesitar espacio, por no poder con todo. Y el mundo, sin saberlo, te reforzó ese patrón. Cada vez que te aplaudieron por no quejarte, cada vez que te dijeron, eres tan fuerte cuando en realidad estabas roto por dentro, cada vez que te valoraron más por lo que dabas que por lo que eras, todo eso alimentó una narrativa silenciosa. Solo merezco amor si me sacrifico. Si me priorizo, lastimo a otros. Soy egoísta si me cuido. Pero, ¿y si eso no fuera cierto? ¿Y si te dijera que cuidar de ti es la forma más profunda de cuidar a los demás? Porque no puedes dar desde el vacío. No puedes sostener a otros si tú estás al borde del colapso. No puedes construir relaciones sanas si lo haces desde la culpa. Mira, nadie te enseñó cómo romper ese ciclo, porque nadie puede enseñarte algo que ellos mismos no aprendieron. Pero tú estás aquí. Estás escuchando, estás despertando, y eso ya te hace diferente. No necesitas seguir cargando patrones que no elegiste. No tienes que seguir pidiendo perdón por existir. Tienes derecho a habitar tu vida con dignidad, sin sentirte culpable por respirar. Y sí, sé que cuesta, porque cuando llevas años creyendo que amarte es egoísmo, el amor propio se siente como una traición. Pero también es una revolución silenciosa que empieza en lo más profundo. Cuando eliges escucharte sin castigarte, respetarte sin excusas y habitar tu verdad, aunque incomode. Esa es la verdadera libertad, y empieza cuando te permites dejar de cargar una culpa que nunca fue tuya. La libertad comienza cuando dejas de pedir perdón por existir. Si llegaste hasta aquí, es porque algo dentro de ti está cansado. Cansado de callar, de fingir, de cargar con culpas que no te pertenecen. Y quiero que lo escuches. No estás roto, no estás mal. Solo estás agotado de vivir en función de expectativas ajenas. Solo estás empezando a recordar que también tú importas. Mira, la culpa no se va de un día para otro. No desaparece solo porque entiendes que no la mereces. Porque la culpa no es solo una emoción, es una identidad aprendida. Durante años fuiste el que se sacrifica, la que nunca dice que no, el que siempre pone a los demás primero. Y cuando intentas salir de ese molde, tu mente entra en pánico. Te dice que estás haciendo daño, que decepcionas, que ya no eres tú.
Pero ¿sabes qué? Eso no es culpa. Eso es crecimiento. Es tu alma diciendo, basta. Es tu cuerpo suplicando, necesito volver a mí. Y en ese proceso vendrán dudas, personas que no entenderán tu cambio, relaciones que se incomodarán con tu nueva versión. Porque cuando dejas de sentirte culpable por vivir para ti, dejas de ser funcional para quienes solo te amaban mientras te anulabas. Pero también aparecerá algo más, la paz. Esa paz que no grita, pero se siente, que no impresiona a nadie, pero lo transforma todo. Una paz que nace cuando dejas de pedir perdón por cada paso que das, cuando entiendes que no tienes que justificar tu cansancio, tu tristeza, tu necesidad de estar solo, cuando aprendes que tu existencia ya es valiosa, sin tener que demostrar nada. Este video no busca darte una fórmula mágica, porque la transformación real no se compra, se atraviesa. Pero sí quiero dejarte una semilla. Cada vez que sientas culpa por cuidarte, pregúntate, ¿quién me enseñó que yo no merezco paz? ¿De dónde viene esta voz que me castiga por respirar con libertad? Y luego, haz algo revolucionario. Respira de todos modos. Descansa. Pon límites. Di que no. Hazte cargo de ti sin culpas. Porque mereces vivir desde la autenticidad, no desde el miedo. Mereces relaciones donde no tengas que desaparecer para ser querido. Mereces una vida que no duela por dentro mientras sonríes por fuera. Quizás hoy no sepas cómo soltar toda esa culpa, pero ya diste el primer paso. Reconociste que está ahí, y eso cambia todo. Porque a veces, la sanación no empieza con grandes decisiones. Empieza con algo pequeño, como escuchar este video hasta el final y permitirte sentir lo que nunca te dejaste sentir. Gracias por quedarte. Gracias por ser valiente. Ahora, te toca a ti.